Abdi teu tiasa balaskan jasa emak jeung bapak. Aduh si bapak. Anak Haji Masri Kang Adang berkaset teh koma duit. Waduh. Ayo buka ambok itu ayo buka. Itu cuma di tayar. Ya kau. Kata tidak nonton. Wah, kan terlalu gede tuh tempat tidur. Iya, Wak. Aku siapa? Mie sabi. Aduh, zaman oman. Mie 2. Aduh, mie tambah 2 dus sih mah geus. Ah, ini sahana naon sih? Alus birung, alus bibir alus, ditempo di gigir irungna aya, namun di tengah. Enggak ada nama. Kalau can parah. Kalau yang satu itu tidak kubudak yang tadi. Pas tadi yang udah. Terus teh Bantuan yang salah hekse. videonya jadi nanti.